Kekelengen Tuhan, i bas berngi enda erlajar ka kita uga hubungen ertoto ras kepentaren. Adi siperdiateken, kadang-kadang kita ertoto memang guna ndatken pergegeh, guna ndatken solusi i bas kerina perbeben-perbebenta. Sekali enda, radu ras ka kita erlajar arah Kata Dibata, uga kita ertoto guna ndatken kepentaren i bas perdalanen geluhta. Kekelengen Tuhan, aku salut aku man Raja Salomo enda, adi menurut cerita enda ia nguda denga kal. Ia sinurus-urus kalak raja janah bapana kalak sukses. I bas doni enda melala kal sidah sinursur kalak hebat, sinursur orang-orang berpengaruh di masyarakat. Adi la tepat cara orang tua ndidik ras cara anak e nggeluh pe la ka payo, biasana e banci bene anak e pe. Kuakap melala kal kita orang tua memiliki pergumulan uga erbahan anakta nggeluh jadi kalak bujur, jadi kalak mehuli si erguna man jelma si nterem i bas kegeluhenna seh pagi ia idilo Dibata ka. Janah bas sekali enda, siidah Salomo i bas kiningudanna nggantiken bapana jadi raja. Anak tunggal, si biasana ia mungkin banci manja, geluhna pe banci la erturi-turin, kurang mandiri, dan sebagainya, serba kecukupen, sebab menurut catatan sejarah, Daud enda me salah sada raja Israel paling sukses dan termasuk paling kaya. Janah adi siperdiateken teks enda justru jangan-jangan inilah kerinduan kita orang tua. Uga anakta jadi kalak bujur. Tek aku, kam pe kerina, sura-surandu bas geluh enda e me, uga anakta nggeluh erkiniteken dingen jadi kalak bujur. Sebab lit piga-piga kuan-kuanen ngataken bahwa si malemna kal ateta bas geluh enda, ras si mesuina kal ateta pe pagi nggeluh e me, kai si jadi nandangi anakta, bage pe man keluargata. Adi umpamana la surung kita nukur tapak, tah la surung kita mbangun rumah, tah la surung kita nukur mobil mewah. Banci denga kita beluh mbalang-mbalangi ukur. Tapi adi anakta la surung jadi jelma, e banci lebih kal siakap sedakna. E maka, payo kal selama sada minggu enda memang kita iajari ertoto, uga arah pertotonta e akan memberi dampak yang baik bagi cara kita hidup, perjalanan hidupta termasuk man anak-anakta. Janah cocok kal e karena enda pe ikaitken ras tema GBKP, generasi muda adalah berkat. Kekelengen Tuhan, sehubungen ras tema enda pe jadi catatan penting banta. Uga gelah anak-anakta si nguda tuhu-tuhu nggeluh jadi pasu-pasu. Pertanyaanna, apakah anakta enda nge si peridoi gelah ia jadi kalak si erguna man jelma si nterem? Atau pertumbuhan anak-anak e sangat dipengaruhi oleh perjalanan hidup kita orang tua? Apakah anak-anak mungkin otomatis hidup jadi kalak bujur tupung si ajari ia ertoto atau si suruh ia jadi kalak bujur atau si totoken ia jadi jelma? Wari enda sidatken jabapenna. Mari siperdiateken i bas ayat 1 sampai ayat si peempatken bahan renungenta berngi enda. Teridah i je Salomo sekalak raja si rajin ersembah man Tuhan dingen meneladani bapana. Enda catatan unik, ya. Ia sekalak si nguda, tapi rajin ersembah man Tuhan. Ibahanina persembahan i jenda, banna persembahan tutungen i joh, ingan nehken persembahan erbage-bage tempat. Wilayah kerajaan Daud e cukup mbelang, bagi si ijanjikenna ndube man Josua ras Musa, luasnya luar biasa, janah keuniken Raja Daud ras anakna Salomo, dia suka membuat persembahan, ersembah man Dibata i bas erbage-bage ingan si cukup luas. Banci sikataken bahwa hampir di setiap tempat Salomo nuduhken ketaatan ras kemalangenna man Tuhan. Jadi labo i rumahna saja, labo i bas rumah pertotonna saja, labo i lebe imam-imam nca ia bujur, labo i lebe nande bapana nca ia bujur, tapi i japa pe i erbage-bage ingan. Kenapa ini bisa terjadi? Enda pasti gara-gara ia ngidah contoh si luar biasa arah bapana Daud. E teridah ndai arah ogenta bahwa Salomo enda metenget kal nandangi perdalanen geluh bapakna, baik kepemimpinenna maupun spiritualitasna. Bagi ayat 6 ikatakenna, "Enggo cidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud. Ia patuh, ia mehuli, bujur." Otomatis, enda memberi pesan luar biasa man banta bahwa pertumbuhan anak-anak itu dipengaruhi oleh bagaimana orang tua juga memberi teladan bagi kehidupanna. Enda enggo cocok kal ras temata sada minggu enda, ora et labora. Ora et labora. Itu enda bahasa Latin. Et itu artinya adalah. Jadi, bekerja adalah doa, doa adalah kerja. Jadi labo banci ertoto saja, la dahiken, atau erdahin tapi la katotoken. Intina kal dahinta adalah pertotonta, pertotonta adalah apa yang kita kerjakan. E maka di Raja Daud merincuh ia anakna jadi jelma, itu bukan hanya dia doakan, tapi ibahanna contoh. Dan contoh itulah doa. E maka pertoton Daud tupung merincuh ia jadi anakna, pertoton itu dia peragakan di depan anaknya dalam bentuk erdahin alu bujur ras alu mehuli, janah pertotonna e me apa yang dia tunjukkan kepada anaknya. E maka kuakap, adi kita pe ateta anakta jadi jelma, jadi kalak bujur, generasi muda adalah berkat di GBKP dan di rumah tangga kita, kita tidak hanya cukup berdoa bagi anak kita, gereja harus menjadi teladan dan contoh bagi anak-anakta. Di marat anakta, kita anakta enda jadi pemimpin di masa depan, hari ini pun kita memperagakan bagaimana contoh menjadi pemimpin bagi anak-anakta. Adi ateta anak-anakta pagi mehamat man kalak si deban, wari enda pe enggo harus kita erlajar nuduhken uga nghamati anak-anakta. Adi ateta anak-anakta pagi erguna man jelma si nterem, mulai wari enda kita orang tua ras gereja pe erlajar nuduhken uga geluhta erguna man jelma si nterem. Itulah ora et labora. Janah dampakna, idah Salomo bapana. Iperdiatekenna bapana. Janah keteladanan Daud enda, itulah doa yang sebenarnya. Keteladanan Daud enda me pertoton si tuhuna. Kekelengen Tuhan, anakna Raja Salomo terkenal dengan raja yang bijak, ya. Kebijakan enda pe mungkin labo reh bage-bage saja. Pasti idahna usur bapana ka ertoto. Ia melihat bapaknya memperagakan hidup bijak itu, sehingga anakna pe, "Bagenda kepe mimpin," atena. E maka tupung Raja Daud, Raja Salomo ertoto, jumpa ia ras Dibata bas pertotonna, bas nipina. E maka pemindonna yang paling luar biasa adalah, "Tuhan, bereken bangku kepentaren. Lang la aku mungkin ngasup." Kemungkinan jenis pertoton enda pe usur begina arah bapana. Cara nggeluh orang tua itu memberi pengaruh besar bagi anak-anak. E maka menarik kal enda. Adi ateta anakta jadi jelma, ateta generasi mudata jadi jelma, tidak boleh diperintah anak kita, tapi kasih mereka teladan. Tapi di bagian peduaken, man bandu ka pe anak-anak kami generasi muda. Mari kita perhatikan Raja Salomo, ya, dia masih muda, sudah raja. Luar biasa ini. Apa karakter Salomo yang istimewa? Yang pertama, ia metenget, mediate jelmana. Belajar dari orang-orang yang percaya kepada Tuhan, bukan belajar dari orang yang urak-urakan, bage ya. Erlajar dia dari orang-orang terbaik, yaitu bapana, dan kebetulan itu seorang raja. E maka man bandu anak-anak kami pe si nguda denga, si megi acara enda. Metengetlah nakku, erlajarlah dari orang-orang baik. Pelajari kiniulin kalak si deban. Bicara lit pe si la mehuli der lingkungenndu e. Bicara lit pe kalak si la beres bas lingkungenta. Jangan beri fokus perhatian pada apa yang tidak baik. Jangan kam tergoda atau ngikut-ngikut kalak si la penting. Pemasmur sering berkata, "Ikutkenlah Tuhan, erlajarlah kalak bujur. Ola kam bergaul dipengaruhi oleh kehidupan yang tak penting." Itulah yang dilakukan Salomo. Dan pedah Salomo bas kitab Masmur 1 ayat 1 enda, Daud, masuk ku anakna, dan anakna pe metenget nandangi bapana. Perkembangan kehidup kita sangat tergantung dengan apa yang kita pelajari, apa yang kita perhatikan, Apa yang jadi fokus perhatian kita? Salomo menjadi raja yang luar biasa sukses juga karena matanya terarah pada hal-hal yang membaikkan, pada hal-hal yang berguna bage. Kadang-kadang merincuh kita masa depanta sukses, tapi terlalu fokus kita pada keburukan. Terlalu fokus kita pada orang-orang yang tidak beriman. Kita pe perpulungen megati kang bage, merincuh kita keluarganta mantap. Tapi mejin pasangenta sinen. Kadang-kadang kita merincuh gerejata keren, tapi si tatap kang kalak-kalak si la tutus, dan itulah yang membuat kita menjadi hidup, hidup kita menjadi tidak berguna. Sekali enda, enggo erlajar kita arah dua aspek. Raja Daud jadi teladan, dia berdoa demi kebaikan anaknya dan dia peragakan doa itu. Kedua, Salomo belajar dengan sungguh metenget natap bapana. Dia tidak fokus pada orang-orang yang mungkin tidak baik dalam kerajaannya. Dan mari lihat efek orang yang metenget e. Etehna kai man pindon man Tuhan. Tuhan, bere bangku kepentaren. Lang banci kap si deban pindona. Ciri-ciri kalak si pentar, si erkemalangen man Tuhan, pemindonna pe mantap. Pemindonna itu erguna untuk dirina dan erguna untuk jelma si nterem. Tapi ciri-ciri kalak si la malang man Dibata, mungkin pertotonna pe hanya terjeng dirina saja, terjeng keperlunna. Hampir kadang-kadang lupa kita bagaimana meminta kepada Tuhan agar diri kita ini jadi berkat bagi orang lain. Bagian penutup. Kemajuan hidup kita itu sangat ditentukan oleh sebesar apa keinginan kita menjadi berkat bagi orang lain. Kemajuan hidup kita sangat dipengaruhi oleh bagaimana kita merindukan agar diri kita ini menjadi sumber anugerah bagi orang lain. Perhatikan, negara-negara maju itu selalu ada hubungannya dengan bagaimana dia hidup, memberi dirinya terakap man kalak si deban. Orang-orang yang bergerak maju itu sangat berhubungan dengan orang-orang yang selalu berjuang membuat hidupnya terakap man kalak si deban. Man bandu anakku Permata GBKP, KKR, berdoalah, minta hikmat pada Tuhan, gelah kam terakap man jelma si deban, dan Tuhan akan buka jalan membuat hidupndu semakin berguna, semakin diberkati untuk kemajuan orang lain dan kemajuan dunia. Enda merenungenta bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, malem ate kami, enggo dengkehken kami kataNdu, erlajar kami arah Daud, erlajar kami arah Salomo. Hidup kami adalah doa yang sesungguhnya. Dan doa kami adalah apa yang kami peragakan sesungguhnya. Ajari dage kami, Tuhan. Tupung irinduken kami keluarga yang bahagia. Tupung kami merindukan anak-anak yang baik. Ternyata kami harus memperagakannya, sehingga apa yang kami peragakan itu menjadi doa yang akan bervibrasi, berpengaruh man pertendin anak-anak kami. Jenari Tuhan, ajari pe kami bagi Salomo, gelah metenget nandangi kerina si penting, si mehuli, si bujur, si mulia. Jenari ajari kami, gelah kami pe erlajar mpersembahken geluh kami, gelah geluh kami enda terakap ras jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Enda me pertoton kami, Bapa, ikataken kami bujur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.